Tandao yeito Buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigo togotoka Buna Ndizi TV News nabo TikTok nigo togotoka Buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikia bisichito icyo kirebo cyogwe kiro ya embassy ekero kogenda nyakoe asebara ikurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwo Gusii kurikira bono ayabunu mwagachi kwa manyire duka okugenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo. Osero Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna Kisii kibakurikiye cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriye spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo. Osero Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ine omwanchi omurigereria no manyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biriya bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitoboliti chitoro na kige kogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twirule gokoretera omurubire gwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri chesiko buna bono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebiya soira ase chichiro cheito nabo tugukutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense echo ya Kenya ase tokurigereria naki obonjereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurobrio wense yobonjoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri chesiko nakibagendete gukora obonjereria bwabo nabo igo nakibakoenana ebinto koru chinse chiri chesiko nagotekeraga ase enseito ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma nguchakire chinse nyechamambia imeya Ndizi TV ense yobonjoreria. Ndizi TV obwansu bwo Gusii inegaki igomboronge toronge ichimbo cheto singa kizine njira konyoranga chinyombe chitomenyete labda nchibwate asokonyoranga chibekire chitairi rokonyora chinyomba chire cemented kwanyoranga chinga kinjire chie chogosibi gosene chianga osona komopu kwanyoranga asenale abantu bagweta stairs gotira kwanyoranga abantu nabange bagweta ororo gose isiko kwanyoranga asenara tigira ororo abantu bagotimokera yamanya gotokana nga asa abantu bamenyete gosene landi asa abantu bamenyete gosene omochi yatokana nga kwimurora mache gose kumurore gosene sabuni labda changa jirwa sibiri komura macha bwate sabuni gochia sata bwanereti omwana ocha gosene abwate gosene enyange ya yakogendia omuntu ochire gosene pikipiki ya bwate abantu ko bakya sabunto ko bakya yatokana nga sa yokobe abe agobaka na kwa mwagira mache wasibiri chianga amaje labda wasibiri gosene binto amaje labda ali wasibiri enyomba liba wenta konya ira sabanta komorwa wachi komora asa abantu bagotimokera gosasi chigachi
chikobakigwa gose chinyange gose nini na nini gusasa abana bagotienera bono tabitiri gochiabangi aseng'enchong'a asali gokonyorang'a once komwira mache garia ali bono gwasali obwamate aseng'encha abanto ngobutira barororo chigari ngobaki gochirororo abana ngochesera barororo ngogenda bare chinyange chiabo gwakabara omupira ororo kwanyorang'a bono gwasererie obwamate obuyambo riokonyorang'a amache komurasa abonete komorwa onyene obuyamurase komorwa nakiagora ngoboringa ki embwe iyo yokorusia amache asa abonete komorwa kwagenda komurasa atabonete komorwa terigoche abandonge nakiara ngoboringa embwe iyo etabia iyo enare iye tariengi yagochasa abande aya erengi yagochasole nakiara ngoboringa ine gaki igombuya ine gaki igomboronge toronge ichimbo cheto asegati yaito ntobwata abantu bali nobolema n'abantu abo mbabwata amagani abo mbabwate byegwa mbasomete naboigo mbatagita amabaga ase emirimo nakubwatisiwa ase obogima bwokera rituko inyora obolema igoro bore inyora kerema nkerikosekwa inyora ekerema ngechiche nakyo gekogera ase omuruburio bw'obolema ase obogima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amang'anonsi pi ari arengete abantu baito abari nobolema ayekwarorire bagotenga kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima